Puab cov yawm mej lab tsi puab cov yawm? Puab hu tas kwv tij neej tsaa suav dlawg kwv tij sib paab ces qhov nuav. Hnub nuav peb tuaj tua tau tug npua nyob rau nuav peb taab tom phais na. Peb nyob rau sab Ntsuab Ntsia no ces peb tua tau npua ces peb yeej phais le nuav tom hav zoov le os. Muaj coob tug kuj has tuaj tas caag peb phais npua tom hav zoov no puas legal los tsis legal, tab sis nyob rau peb sab Ntsuab Ntsia no ces peb tua no ces peb phais nrau los yeej phais tau le na. Peb yeej legal le na sab na nuav na. Tug nuav yog tug thib peb los tug nuav na. Peb tsua phom Moob tua xwb, raug qhov ntawd. Tsua phom Moob tua, koj mej saib haib npaum nuav yog phom Moob Meskas na.